Nasipnget pay laeng ti agsapa ti umuna nga aldaw ti lawas, idi mapan ni Maria Magdalena iti tanem. Idi makita na ana ikkaten day di bato ana iserra iti tanem. Nagtaray anapan ti ayan na Simon Pedro, ken ti sabali pay nga adalan. Day di dinongdongo ni Jesus. Kinunana kadakwada, inikkat da ti apo iti tanem, ket saan mi nga ammo tinangikabilan da ken kuana. Napangarod ni Pedro ken tinaisao nga adalan iti tanem. Nagtaray da adwa. Ngem naparpardas ti panagtaray day nga adalan ket inunaan na ni Pedro adimmanon iti tanem. Simmirip iti tanem ket nakita na day dilupot alinen. Ngem saan asimrek. Simmaruno asimmangpet ni Simon Pedro ket naglayon asimrek iti tanem. Nakita na tilupot alinen anayaplag sadyay. Ken tilupot ana ibedbed idi iti ulo ni Jesus. Ngem saan ana ilaok iti ayan tilupot alinen. No diket naglukot ana ilasin iti sabali adisso. Simrek met ti adalan. Day di immun una ana kadanon iti tanem. Nakita na tinapasamak ket namati. Di da payla naawatan ti kunati na santuan asurat a masapul nga agungar ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Happy Easter, Apo. Happy Easter, Father. Kunatay man, Apo, nagungaren, alleluia, alleluia. Nagungaren, alleluia, alleluia. Slamo, matay kayo, kasano karon nga nagungar, no kalakay matay. Mamisan pa, daytay, nakapapati, daytay nabiyag. Okay, mamisan pa, nagungaren, alleluia, alleluia, go. Nagungaren, alleluia, alleluia. Sapol nga maulit. Sapol nga matay nga umuna santo agbiag. Ano i-explain tayo di rabiin. Ingkarkarigatan tayo nga inlawlawag. No kas ano nga mapaneknekan tayo. Dagiti proof nga nagungungar ni Apo Jesus. Anya dagijay. Empty tomb. Awan nagyan na jitanam. Di puraw alupot a pinangbungunda. Dajay anghel. Wano ni Apo Jesus nga nagparang nga imbagana. Berberoken yun ni Kristo. Nagungaren. Easter appearances, nagparparang ni Apo Jesus kadagiti adalan na ken dagiti apostoles na. Dagiti mabalin tayo nga pangbaneknek nga nagungar. Kaalangan nga isuman ti ulitin tay tatan. Ngem tatan nya mo ti nagpintas nga pagpampanunutan tayo. I-kumpara tayo ken ni Lazaro. Idinatay ni Lazaro, opat nga aldaw nga natay, sa napan gibinisita ni Apo Jesus. Inya timbaga na, Lazaro, come out. Hello, hello, come out. Kunana, rimwar ni Lazaro nga nakabarabad. Diya ma-imagine no kasano pa nagkunkunail na nga rimwar, iji abot nga nakabarabad. Ikatan nyo tatanam ay kay kalubna, kunana. Di ti aramiden damang kungkung dati bato, surlatan dati nadagsin. Dakkel mo lang nga bato, di ti pang serrada. Kinaangutin tatamet, tinagpintas nga pampanunutin tayo, sigun kadagiti agbanbantay a soldado. Di sa bali nga ebanghelyo tayo, naggenggened gagkurrrr. Diya mo no, gaputi genggened na nagdejay, na nagdejay sulat na. Ngam ko na dejay babaen ti bileg. Di angel ti Apo, linukatan na jay tanem. Kisoro rimwar ni Apo Jesus, awan nakakita a rimwar. Napandagiti adalan, nakakopinan, nakalukoten di barabad di ulo na, nakaaplagan di bado, awanan isunan. Ngam adda nang ibaga nga anghel, kunada anghel, or isumot laang ni Apo Jesus, tanariwot pay, amuyo tinariwot. No. Nasipngot, narigat na nga maripat. Apaglawag, agin innagaw ti sipngot kinlawag, iso nga, nung kitaam na Maria Magdalena, sapay la aglulwa. Siyempre, agladladingit da nga napan. Naabak da. Daya ay ayatan da nga ibagbagada, nataymutan. Siyempre, aglulwa lang nga roden, nariwot pay. Kung nadagiti na duma, dua nga anghel. Kung nadamat, wano daya agkorkurarap da pay laeng. Di may isa ko na, may isa, ibagarup da nga hardinero. Ngam ko na mo, dagiti manginterpret, ni mo la Apo Jesus dayjay. Sino berberoken nyo, kung na naghanda maripat. No sika nangala di bangkay na, kung nana di sa baling ebanghelyo, ibagaman tinangipanam tingkam alaen. Tikas tada gamin ti bangkay di mapandalan lanaan bangbang luanda tapno kasla iso di pan nakabalsamar na.
Kaya nariwot pa'y, kaya nalukatanan, di kwan awanan. Kunana ka nga roden, umuna kayo, imunan, di Galilean. Nagragmang parparagsak, ijayan, di ti kunana. Ngamin niya tinagpintas nga pampanunutin tayo, kalpasan ti reflections tayo, idi rabii, nakatatidog nga pan nakailawlawag. Nagpintas man nga pampanunutin tayo, di jay tanam. Anya ti may napintas nga panunutin tayo, ijay tanam. Nasiraan, naglukat, panagungar. Nukit kitaan tayo ti series ti activities tayo tatta simana nanipod pa idi Miyerkules Kurkuros agingga na tatta ti kay tartari gagayan tayo sumurot ken ni Apo Jesus ti panagtutuok panaka irurumen ipapatay agingga na nga maagyan iti tanam tapno rumwar ti baro katatao tayo rumwar ti baro abiyag kada tayo. Kadaya tanam nagpintas nga simbolism na nagmayat nga kaipapanan na nga nudaduma adda sulat ti tanam ti barokong tayo. Marigatan tayo nga mangibiyag kin ni Kristo ang nagungar ta nakasirapay laeng di tanam ti puso tayo. Haampay nga naglukat. Marigatan tayo nga pudpudno nga sumurot ken mamati ken ni Apo Jesus ta adda pala sulat na. Uray di pamati tayo. Nakasulat pala dyan na nahampay nga naglukat. Tanudad duma, mamati ka kadi nga ni Apo Jesus pudpud no nga nagungar. Iso di kunak nagungaran, alleluya, alleluya, kunak matay, nagungaran, alleluya, alleluya. Kung kunati panunot tayo nudad duma ka, agpaiso nga ta. Oh, hello. After nga nagungar isuna, hantay mo nakita ngamin. Hampay mo nagparang kada tayo. Uray no ibagbaga tayo, di puso kin panunot tayo, nakasulat pay laeng. Haampay laeng nga totally naglukat nga, nagungaran, alleluya, alleluya. Isa kuno daduma ka, adda buteng na, di jay panangipablaak tayo ka, adda agkitakit. Haan pa nga naka-full blast, hanga naka 100% kumadjiragsak tayo. Uray kanta dagi tayo, ubing tayo ka, aglaladot dan ata, anya nga rod ka na puy-puyatan na, nagongaran, allelo, matay na. May maya mo di may isang ako light agaw awit ka ni Apo Jesus ka naka-live, nagongaran, ay Apo din na pa'y lakay pegganti sa bali mo, tapno, na may maya mo nga dyan, dyan mo Europa na pa na may, hindi full blast tayo. Ngam, no ngamin no, ado gamin da kiti mang sulsulat, DJ tanam ti puso tayo, tanam ti panunot tayo, no daduma, nakabalandra pa'y laeng. Haampay nga total nga nalukatan. No addaman apaglukat apagbingi, amoy ta pagbingi. Narigat tay pay nga rumwar. Anya dagijay, dayta doubt. Uray ti inal daw nga panagbiag tayo, adda na bati nga doubt. Adda dua, kuna tay man laengen. No daduma itibiyag tayo ka, adda na bati nga dua. Iso nga narigat nga ag full blast. La, kitaan tayo hantay nga orayan ani Apo Jesus nga umay agparang. Hantay nga makita. Ngam na adda pamati tay king kuana, wan agpaiso nga hantay makitkita, ngam marikrik na. Marikrik na, hantay makitkita, ngam marikrik na. Kunak idirabi iti pangarig ko. Ijay iyarig tayo, ijay panang parswa ti Diyos ti lubong. Tunggal bukal, ay di pinarswaan ng ti lubong, da tayo itultuloy tayo ti mga iwan tinakaparswaan. Tunggal bukal nga itokit tayo, na amuyag tokit Taritskids kayo mo din sa amu agmula. Tunggal bukal nga itokit tayo, napnapno tinamnama nga agtubo. Tamannalon tayo, amu tay dayta. Tunggal masitas nga apan paramutin ni Ma'am Tina nga ikabil di masitira na sinanama nga agtubon to day taapaw kinagkurkurit-rit-meten haman apaw. Agbiag. Gas jay magkanya tayo.
bukal ti pamati nga adda kada tayo, no palubusan tayo agbunga. Anya dagiti padas tayo inaldaw. Hantay nga orayan, ani Apo Jesus nga rumor manen iti tanem, nga agparang kada tayo, ngem no naen tayo, inaldaw-aldaw, adda panagungar. Iso dayjay bagbagatay nga idi lawlawag idi kalman. Anya dayjay, dagiti saksakit. Why do you go to the doctor? Namnamaem ngamin nga agasan na ka. Apaya nga agtumar ka, nagsakit ka. Tiga nalaing mo agpulutan ti tilapia, alikilaho na iltor ka. Ay, kadi dakasan. Every 5 minutes mapangka mo agsiaran. Anya ti masapol mo, diatabs. Apaya pampanunutem, nga namnamaem nga umimbag ka. Kadagiti sakit tayo, namnama, ti pa nakapaimbag. Kung nag-idirabi, relasyon, dagiti pamilya nga, adda dua-dua, adda problema na, addan tulata pa nakaurnos, no mamati tayo, ken itrabaho tayo. Addan tulata pa nakaagas, no mamati tayo. Diyak amo no day ta bilbil mo ti tinawon nga resolution mo ka hangka mamatpati nga maikat anya nga ron mat talo ka tuon mo tay itaray mo no agponsyon di ka arroba yo di gunggunam kuno hangka mamati nga maikat la mamati kanto kumutong kanto ijay langit no pumusay kanto nga tan-a addalat tanam nama addalat ta pamati saksakit problema anya pakarikutan tayo gubgubat timi namnama tayo, addan tulak ta divine intervention, makaungar tayo tulak ta iti dayta. Gasolina, po, awanan, kabubutang pa ikit agkrudon, taapaya, nay, almost $4 mo ti may nga litron. Ngam apay ko na tayo, awang ka di pamati nga, addan tulak ta, di tinamnama nga ititid na kanya tayo. No mapalubusan dayta, may sa aklase ti panagungar iti biyag tayo. Oray mo dakam nga papadi. Tikit kitaan mi. Bumasbasit. Timayat nga agpadi. Won dito'y Pilipinas. Bumababa ti porsyento na. Addan to kadimay sa agundaway nga dahito ito nga simbaanan no awan ti padin ka agbalintumot nga museuman. Idta Europe no kitaan nyo no damagan nyo. Dagiti nagpipintas nga nagngangato nga very nyanaganan nakabongbong nga simbaan. Anya tinagbalinandan, nagbalbalindan nga museum, restaurant according to news. Aanin nga pagmisaan to umawanan ti agpadi. Siyakmat kas may nga padi, addan tulatta, namnama, addan makaungar tulatta ti pamati. Addan tulatta namnama nga agungar, addan tulatta garawon ni Apo Dios nga aggaraw. Sa bagay, ita Europe no dadduma, medyo maababak. Ngam idtamet parte na dagita Africa, Indonesia, kada dagita Japan, China, Saudi Arabia, dagita Middle East. Makaskas ti Kristiyano idtamet ti ayan ti mangrugrugi nga rumwar ti bokasyon. Isu ti kungkunak addan tulatta pa nakaungar. Anyaman nga pagdadaanan, anyaman nga pakarigatan, anyaman nga pakarikutan, no adda na bati nga panagungar, padakkelon tayo deta, lukatan tayo ti ruangan, ti puso, lo di panunot, ikaten dayta nakasulat adwa-adwa, tapno agungar ni Kristo. Ikarkararag tayo, agbum tulat ta, rumwar tulat ta. Itilubong ti pamati tayo. Nagado dagiti pagduadwaan tayo. Nagado ti crisis ti panagbiag tayo. Rumigat ko na tayo ti panagbiag, mapukaw di focus tayo kin ni Apo Jesus, mapukaw ti focus tayo kin ni Apo Diyos, mapan iti trabaho. Kung na tayo, ngumina ti magatang, ngumina amin, mapukaw di focus tayo kin ni Apo Jesus, ti pakarikutan tayo, no, kas ano tayo nga agsapon. Tilubong tayo, nanguruna dagiti agtutubo, kasla mapukawon di focus kin ni Apo Diyos. Mapukaw di focus kin ni Apo Jesus, kasla adayo nga amang tiragragsak itilubong. Kas ano nga rod nga labanan tayo. Kas ano nga rod nga ipapilit tayo dahito nga pamati. Tapno nabuulat tamo di pamati dakin ni Apo Diyos. Ngam babaan kin Kristo nga nagungar nga iso tinangted ti namnama kada tayo agungar tulakta. So kung kunak kadagiti gagayem ko,
hanyo nga orayanan ang kalbitan na kay ni Apo Diyos. Tanudad duma ka, nakabisbisi dan ti trabaho, nakamaymayaten ti agpasyar kada agragsak, nakamaymayaten ti aglanglang ay. Siyempre, addapay lasan ni kwa. Isa mirayo ang number one lata ni Apo Diyos iti biyagyo. Tano malipatam dayta, inton kalbitan na ka, dayta, nangro na ti kalbit ni Apo Diyos ka nagkaraw. No kumalbit ni Apo Diyos ka uray no at the peak of your career, at the peak of your ragragsak kada kasikatan, at the peak of your kamayat nga nagpasyar ti lubong no kalbitin na ka maminsan sa kanto may agpaagas kin Apo padi, Apo agasan nakman ikararagan na. Dumawat kanto milagro. Idi ka may mayat ang tibiyag mo, ang nalipatam sa ka umay dumawat. Hantay nga orayan nga kasjay, haan nga kasjay ti klase ti pamati, tapno umunag. Hantay nga orayan nga daytay, may maysa nga ngilaw ti agperman tapno maungkel tayon sa tay tulaeng mamati. Na may mayat nga unaan tayo, taan yaman ti mapasamak itibiyag tayo, napnap non pamati, napnap non ragsak, napnap non namnama. Uray kas ano nga aggabor a problema, pakadanagan, pakabuungan, saksakit, napnapnuan tinamnama. Anya nga ti pakakitaam ti tao nga napnon tinamnama. Haan nga mabaling nga agrupanget ni Apo Isusen, nagungaren, rimang ay ti biyagnan. Dagiti rupanget ti saplit, rupanget ti pannakalipot, day dinarikot naliday nga rupa nga tinuptupraan da, binalbalangatan da, dinoyduyok da, dagiti sakit nga narina na napunas amin, babaan ti panagungar na. Kano addaan tayo mat tinamnama, uri adda pakarikutan, tiri biyag tayo, agginawa, lumagan, lumawag, taapayan namnamaan tayo nga makipagungar tayo to. Iso nga ti biyag, ti rupa, ti mangnamnama kin ni Kristo ang nagungar, kaslamo ilakin Kristo ang nagungar. Anya dayjay naginawa na ragsak, uray kang itingitan ti problema makapagragsak, kang itingitan ti panagbubuteng at dalat taragsak ti ginawa, dayta tinamnama tayo nga mapankin kuana, katatay padpaduyak-yak tayo, nagungar ni Kristo, mano a percent di pamati nga adda kada tayo nga nagungar nga agpaiso, mano nga percent di namnama tayo nga anyaman nga tanam, anyaman nga bato nga nakasulat, anyaman nga duyok kintopra, mga bakta ito. Ni Kristo nagbalaygi. Iso ti ulo tayo, da tayo ti bagina. Sinanama tayo, mairaman tayo, iti dayta abalaygi. Anyang ti rumbang nga ramidan tayo. Dawatin kini Apo Jesus, Apo ikatem kadi. Diyak kaya nga idurun tinang sulat nga bato. Ti pamati ti puso. Marigatan nga mangikat. Iti bato nga nakasulat day tadwa-dwa, iti panunot ko. Anya ti dawatin tayo ni Apo Jesus, iso kapigsaan nga manglukat. Iso ti kapigsaan nga tulong tayo nga mangiwalin. Tapno agbalin tayo rumkwas ti baro a katatao, rumwar ti nagungar a katatao tayo.